Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nduqc nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangv bun yie meih nyei jauv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baeng caux zorc yie nyei mun. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-Sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh, dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh yie dor-ziec, meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv gunv maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh gunv maengc. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei domh maengc. Ceng Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, lungh ndiev mienh duqv njoux sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maiv la'kuqv meih nyei en zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx njiec, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong, dongh zuiz nyiemv longx hnyouv sienx Ziouv. Kungx sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. yie maiv orn-lorqc, weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie mbenc sux. Yie bungx hnyouv Ziouv nyei waac yaac sienx dingc Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziec leiz maiv qiex jiez siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv diuc mengh yiem dorngx caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv ziqc zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv diuc mengh yiem dorngx caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax, nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox, zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh, ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun yie weic zungv yiem naaiv, haih gapv zunv yiem naaiv jangx taux Ziouv nyei en. Yie mbuo yietc zungv za'gengh maaih camv haic nyei haih dorh daaih laengz zingh Ziouv, weic Ziouv nyei domh en hnangv. Ziouv da'yietv bun yie mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc. Yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih maaih wangc siangx nyei, yiem yie mbuo buonv-sin, yie mbuo jangx taux dongh mv longx nyei wuov deix. Yaac laengz zingh Ziouv, Ziouv nziex jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc nyei yiem ninh mbuo hnyouv. Yaac laengz zingh Ziouv, Ziouv za'gengh ceix fuqv bun yie mbuo ziex nyungc nyei Singx Lingh nyei fuqv. Yaac mv daan hnangv nor hnangv, mv baac bun yie mbuo haih maaih maengc yiem naaiv, haih maaih maengc ziangh, bun yie mbuo maaih qaqv nyei haih zoux gong, dongh maaih gong nyei wuov deix. Deix zungv za'gengh weic Ziouv nyei en hnangv. Yie mbuo jangx taux, yie mbuo ih zanc yie mbuo bieqc naaiv gorngv taux gorngv laengz zingh, Thanksgiving nyei ziangh hoc, yie mbuo jangx taux dongh Ziouv hnangv nor nziex jienv dongh daauh dangh nyei baeqc fingx nyei mienh, ninh mbuo daaih naaiv Janx-Meigaa nyei, naaiv Janx-Meigaa nyei deic-bung, weic zuqc ninh mbuo oix lorz siang-deic-bung bun ninh mbuo haih sienx, ninh mbuo yiem ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo haih maaih dorngx daaih buoqc zaangc Ziouv, weic zuqc ninh mbuo nyei yiem nyei loh nyei dorngx, ninh mbuo za'gengh hatc jienv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo haih taux naaiv daaih, weic zuqc Ziouv nyei en hnangv. Ninh mbuo taux daaih, ninh mbuo haih liepc norm deic-bung, liepc ninh mbuo nyei doz-leiz la'haaix daaih, bun ninh mbuo haih maaih njien-youh nyei orn-lorqc nyei fu-sux Ziouv, yaac dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv daaih sienx kaux meih. Yie mbuo jangx taux naaiv deix zungv, yie mbuo taux ih zanc aav lamh 400 hnyangx nyei ziangh hoc daaih. Yie mbuo jangx taux naaiv deix zungv yiem naaiv nyei deic-bung, gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en, dorh jienv yietc zungv sienx nyei mienh daaih, yaac bun yie mbuo ih ndorm nyei fih hnangv yiem naaiv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox. Za'gengh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih liuz Ziouv nyei morn hnangv, Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Ziouv, yie oix baaux nzung weic ceng meih. Yie a'hneiv zipv meih zoux Ziouv. Yie laengz zingh meih daaih njoux zuiz-mienh. Meih yiem tin-dorngh jiex baamh gen daaih njoux yie mbuo. Meih zuqc mingh yaac zuqc daaih bieqc yie nyei zuiz. Meih daaih liuz aengx nangh daaih, ih zanc meih yiem tin-dorngh. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Meih yiem tin-dorngh jiex baamh gen daaih njoux yie mbuo. Meih zuqc dingc yaac zuqc daaih bieqc yie nyei zuiz. Meih daaih liuz aengx nangh daaih, ih zanc meih yiem tin-dorngh. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Sorng mbuo maaih Ging-Sou koi mingh Singx Nzung Sou 100 zaang oc. Hiuv Ziouv nyei en-zingh, Singx Nzung Sou 100 zaang. Yie zuov jienv mbuo koi daaih oc, liemh mbuo juangc jienv doqc. Hiuv Ziouv nyei en-zingh oc, Singx Nzung Sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh lengc jeiv nyei oc, mbuo gorngv taux gorngv hiuv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh. Mbuo hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, benx dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh jiex nyei mienh horpc zuqc benx sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor se daaih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, ih zanc mbuo zuqc zueiz jienv yie mbuo nyei deic-bung njien-youh orn-lorqc nyei. Ih zanc maaih ziex nyungc longx nyei sic cuotv daaih yie mbuo deic-bung naaic weic zuqc zinh ndaangc hiuv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh daaih liuz ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc, ninh mbuo zoux ninh mbuo sic, ninh mbuo cuotv lingc cuotv leiz daaih ih zanc mbuo duqv longx. Mv baac ih zanc mbuo buatc deic-bung waaic jienv mingh, mbuo buatc zunc waaic jienv mingh, camv jienv mingh. Mbuo horpc zuqc gorngv mbuo zaah taux mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc hnyouv mun camv haic. Mbuo buatc taux mbuo zueiz jienv naaiv njien-youh orn-lorqc nyei, maaih norm baav laangz oc, ziangh norm laangz douz-zieqc nzengc, maiv mienh. Mbuo gorngv 1000 dauh mienh oc, 1000 lengh dauh mienh lorz mv buatc douz-zieqc liuz, maaih leiz gorngv 1000 dauh mienh daic oc. Ih zanc naaiv hoc lorz duqv buatc 100 deix dorngx zungv gaengh taux, wuov deix naaic lorz mv buatc, ziangh norm laangz douz-zieqc nzengc. Mbuo maaih biauv yiem mbuo horpc zuqc laengz zingh aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv norm baav dorngx jienv mbuo haih daux gaux oc, norm baav dorngx mv maaih wuom hopv. Mbuo naaiv maaih wuom gaux nzengc, haaix zanc bungx wuom hopv duqv nzengc. Hnaangx mbuo mv zuqc nzauh taux nyanc nyei jauv, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mbuo maaih dorngx yiem, maaih lui-houx zuqv, maaih heh daqc, mbuo horpc zuqc maaih laengz zingh aqv. Baulo ninh gorngv, zorqv mbuo maaih hnaangx nyanc, mbuo horpc zuqc laengz zingh aqv. Weic naaiv ih hnoi se daaih gorngv taux gorngv hiuv Ziouv nyei en-zingh. Hiuv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh se hnangv nor oc. Mbuo mangc Singx Nzung Sou 100 zaang. Singx Nzung Sou 100 zaang oc, da'yietv yiemc hnangv naaiv gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih. Mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dorh ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dorh ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Maaih leiz gorngv a'ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo daaih lorz laengz zingh Tin-Hungh aqv. A'ndorm mbuo taux ndau bieqc jienv dingh jienv cie oc, mbuo bieqc naaiv mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Maaih laengz zingh nyei hnyouv fai gorngv maaih laengz zingh nyei fiem-fingx oc, se horpc zuqc benx mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei juoqc setv. Yiem Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac buangv nzengc dongh mienh hiuv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh. Yaac yiem loz-ngaengc waac yaac caux siang-ngaengc waac yaac maaih buangv nzengc dongh mienh hiuv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv hiuv duqv Ziouv en zingh nyei mienh se sienx Ziouv nyei mienh. Mv hiuv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh, mv hiuv duqv en zingh nyei mienh aeqv, mv sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo buatc lorqc, baamh gen mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo hiuv duqv en zingh longx jiex naaic diex maac nyei en zingh hnangv. Dongh dorh ninh mbuo hlo daaih yungz ninh mbuo nyei mienh naaic en zingh ninh mbuo hiuv duqv naaic ndongc naaic hnangv jiex ninh mbuo maaih nyei en zingh ndongc naaic hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Dongh ih zanc mbuo tauv jienv diemv-diemv qiex naaic, haaix dauh bun mbuo maaih daaih, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Maiv maaih haaix nyungc gauh biux mengh jiex Ziouv nyei en caux qaqv ndongc sienx Yesu nyei mienh zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo zaangc wuov dauh Ziouv yiem nyungc-nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, biux mengh jiex Tin-Hungh nyei qaqv caux hatc maaz. Se gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc longx, buangh zuqc ciouv, buangh zuqc njien-youh, buangh zuqc orn-lorqc, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem sic nyei gu'nyuoz naaic mbuo buatc Ziouv nyei buoz zoux gong. Zien laengz zingh naaic hnangv Janx nyei waac gorngv nor, Thanksgiving. Zinh ndaangc ninh mbuo ginv yietc hnoi daaih maaih Thanksgiving. Maaih deix Thanksgiving deix i joux waac naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Janx nyei waac, mbuo hiuv duqv thanks, laengz zingh, giving, fongc horc. Zien oc, Thanksgiving naaic oix zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, yaac maaih hnyouv fongc horc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo haaix nor laengz zingh oc? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic ninh nyei en, weic ninh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh zoux jienv nyei sic ih zanc, weic zuqc ninh nqa'haav hingv zoux nyei sic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo ziouc fongc horc. Mbuo fongc horc haaix nyungc oc? Biaa nyungc oc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ziangh hoc caux mbuo nyei zinh zoih bun Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh oc, ninh puix duqv. Mbuo laengz zingh naaic mbuo hnangv nor biux mengh oc. Ih jaax lungh ndiev mv baac mbuo buatc taux yiem mbuo nyei deic-bung ih jaax lungh ndiev mbuo buatc bun cing nyei baamh mienh jaa maaih camv, baamh mienh jaa maaih youh nzauh camv, baamh mienh jaa maaih camv, baamh mienh jaa oix mauv camv, ninh mbuo mv buangv hnyouv camv. Jaa zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, jaa la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Yietc hnyangx mbuo zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh, maaih deix zungv mv zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh. Hnangv mbuo mangc taux nor, ih hnoi mbuo gorngv zunv daaih laengz zingh Tin-Hungh nor, maaih deix zungv mv guen mv goux taux mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh baac yie mv zoux yie ganh nyei, oix nyungc gauh jienv deix Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv daaih naaiv laengz zingh Tin-Hungh naaic, maaih leiz gorngv ganh nyungc gauh jienv deix Tin-Hungh nyei naaic, mbuo zoux sic hnangv nor, mbuo mv zuqc gorngv cuotv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo mv zuqc gorngv cuotv mbuo zoux nyei sic bun cing gorngv ganh nyungc gauh jienv bun mbuo taux Tin-Hungh. Mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei en zingh. Naaic mbuo mv buatc taux Tin-Hungh en zingh. Ging-Sou ninh gorngv laengz zingh, jang mbuo doqc Singx Nzung Sou ninh gorngv yietc zungv oix zuqc bieqc daaih gapv zunv. Zeiz nyei oc, mbuo maaih buonv-deic maengc laengz zingh, mv baac mbuo oix zuqc maaih domh zuangx gapv zunv daaih laengz zingh nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv naaic, yietc hnyangx gapv zunv yietc hnoi, maaih deix zungv gapv zunv laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh aqv, Giduc mienh naaic mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Zaangc Diex Yesu Giduc zoux nyei gong weic mbuo nyei maengc naaic. Sienx Yesu nyei mienh mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi, mv baac horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haih tauv yietc diemv qiex mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh. Mbuo haih yangh jauv mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh. Mbuo m'zing mangc duqv buatc mbuo zungv horpc laengz zingh. Mbuo nyei nzuih haih gorngv waac mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mbuo maaih lui-houx zuqv oc, mbuo maaih hnaangx nyanc, maaih dorngx yiem, mbuo horpc zuqc laengz zingh gorngv fungc aqv. Mbuo nyei ong-taaix ngaeqv oc, maaih deix zungv corc maiv hei daqc. Ih zanc mbuo maaih ziex laengc heh, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mv baac zoqc nyei zueiz jienv naaiv oc, mbuo haih gorngv gorngv, A'ndorm yie daqc heh, yie laengz zingh Tin-Hungh. Zoqc nyei mbuo haih gorngv naaic weic zuqc mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo buatc taux ih hnoi oc, bun qangx mbuo gorngv cuotv daaih laengz zingh oc. Hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang gorngv nor, laengz zingh Tin-Hungh naaic oix zuqc gorngv cuotv daaih, oix zuqc dorng zuangx gorngv oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo mv gorngv cuotv, la'bieiv oix gorngv cuotv daaih. Ninh hnangv nor gorngv Ging-Sou mbuox mbuo. Weic naaiv oc, zoqc zoqc bun qangx sienx Tin-Hungh mienh maaih qangx gorngv oc. Mv baac mbuo oix laengz zingh, maaih deix gorngv, Yie mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc aqv. Hnangv yie saauv deix bun mbuo muangx oc. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei njoux en. Mbuo maiv haih laengz zingh gaux Tin-Hungh njoux en oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en zingh gengh hlo haic. Hnangv jangx mbuo baaux nzung yietc zungv nor, hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc oc, maiv waaic waac gorngv taux zingh nyeic haaix nyungc oc, Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, yietc liuz mv ndortv nyei zingh nyeic, yietc liuz mv mitc nyei zingh nyeic, yietc liuz mv zitc nyei zingh nyeic, se Yesu Giduc oc. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc, maaih Yesu duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih jaaix jiex nyei zingh nyeic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih naaic. Se gorngv mbuo ndortv nzengc oc, ndortv nzengc lungh ndiev oc, mbuo maaih Yesu gaux mbuo, mbuo fai oc, mbuo maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv, O, yie mv ndortv nzengc, yie maaih camv gorx yiem biauv oc. Mv baac mbuo hnangv dongh ih zanc douz zieqc nyei mienh, douz zieqc mienh ziangh laangz zieqc nzengc oc, ndortv nzengc nyungc-nyungc naaic, dongh maaih Yesu wuov deix nor gorngv maaih maengc ziangh nor, maaih gaux aqv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu. Mv maaih Yesu deix nor, ndortv nzengc nyungc-nyungc aqv, gengh nzauh gorn maiv lamh kaux dorngx. Weic zuqc naaic mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh naaic dongh mbuo maaih nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu naaic, mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh naaic mv zeiz dongh mbuo maaih nyei, mv baac dongh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic ganh nyungc nyei oc, mbuo buatc maengc ganh nyungc nyei hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo laengz zingh Ziouv Yesu weic zuqc ninh teix mbuo nyei zuiz fai guangc mbuo nyei zuiz. Yo^han oc, ninh gorngv, Yo^han ninh gorngv ninh buatc Yesu Giduc daaih, ninh gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc. Teix mienh nyei zuiz fai gorngv guangc mienh nyei zuiz naaic, mbuo mv bieqc hnyouv taux oc. Cuotv liuz mbuo buatc taux loz-ngaengc waac, Tin-Hungh naaic cing-nzengc gorx. Mbuo zuiz-mienh naaic mbuo mv haih mingh taux ninh nza'hmien. Yiem loz-ngaengc waac naaic hnyangx-hnyangx oix zuqc dorh saeng-kuv nziaamv mingh ziec weic gomv jienv zuiz. Mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn nyei nziaamv oc, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz. Ninh daic oc, weic mbuo sienx kaux ninh nyei, ninh nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic gengh hnamv zaaic nyei, mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec, weic zuqc Yesu ziec liuz aqv. Mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ninh guangc mbuo zuiz. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh nyei waac Ging-Sou. Mv hnangv diuh nyungc zaangc zienh nyei mienh nor, ninh mbuo mv haih duqv zaah. Zaangc zienh nyei mienh ninh mv duqv zaah taux ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo gorngv haiz mienh sing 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 douc douc douc, yietc nyungc gorngv yietc nyungc hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih weic oix bun mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Bide ninh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh oc dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc laengz zingh gorngv mbuo mouz laanh mienh haih doqc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'eix hnangv haaix nor bun mbuo ziangh, bun mbuo zoux, mbuo hiuv duqv naaic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ging-Sou. Maaih mienh daic weic Ging-Sou, maaih mienh sieqv ninh mbuo maengc weic Ging-Sou oc, bun mbuo haih duqv doqc. Maaih mienh longc ninh mbuo maengc ziangh, ziangh diuh maengc oc, longc nzengc ninh mbuo maengc yietc nyungc mv zoux, bun mbuo haih duqv doqc taux Ging-Sou. Mbuo gengh zuqc doqc, oix zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc, gengh longx haic, dongh mbuo duqv longx nyei sic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo duqv longx gorngv mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc nor ninh mbuo sai laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh longx nyei oc. Ninh gorngv yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 17 yiemc oc, ninh gorngv fai buangh kouv nyei hnangv nor, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh duqv longx nyei, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei. Yie funx ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou da'betv zaang 18 yiemc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv longx nyei sic. Mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc kouv naanc. Mbuo gorngv hnangv nor laengz zingh bun mbuo buangh kouv naanc oc. Yiem kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex, mbuo nyei sienx fim duqv sinx, mbuo gauh sienx duqv wuonv, mbuo gauh hiuv duqv gorngv mbuo gengh souv fai mv souv. Yiem mbuo nyei maengc naaic nziaaux buonc seix jiex nyei ziangh hoc, mbuo gauh haih souv duqv wuonv jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo mv daan gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic duqv longx fai duqv buangh zuqc kouv naanc hnangv. Mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh goux jienv liuc leiz mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc duqv mengh nyei, Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, ninh goux jienv mbuo, ninh dorh jienv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh weic zuqc mbuo ih hnoi taux naaiv daaih. Mbuo duqv taux naaiv daaih zueiz jienv naaiv naaic, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, goux jienv mbuo nyei maengc, mangc jienv mbuo, dorh jienv mbuo nyei. Yiem Ging-Sou naaic, Ging-Sou Tin-Hungh gorngv mengh gorngv ninh hnangv nor goux mbuo. Ninh dorh ziex nyungc waac-meiv, dorh ziex nyungc waac-beiv, dorh ziex nyungc waac-fangx daaih gorngv taux Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, ninh goux jienv mbuo, ninh dorh jienv mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh goux mbuo hnangv ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh, ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zoux oc. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic hnangv maa goux gu'nguaaz nor. Naaic fangx bun mbuo mangc taux gorngv Ging-Sou ninh yaac gorngv hnangv Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv goux huingx mienh goux huingx nor. Ging-Sou yaac gorngv hnangv domh jangv dorh dorn nor, Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor. Ninh gorngv hnangv jai dorn, ninh gorngv hnangv jai dorh ninh dorn nor. Mv deix zungv waac-fangx naaic bun taux mbuo gorngv Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc yiem ninh buoz-zaangv orn ninh goux jienv mbuo nyei. Mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc horpc zuqc laengz zingh nyei. mbuo nyei njoux en, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo maaih nyei maengc oc, mbuo yiem nyei deic-bung oc, mbuo mv gunv gorngv mbuo maaih zoqc fai maaih camv oc, mbuo maaih nyungc nyei. Mv gunv gorngv mbuo horpc zuqc jangx taux Ziouv nyei en zingh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih qiex tauv, mv gunv gorngv mbuo nyei sin wangc siangx deix mv wangc siangx deix, mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Ih hnoi maaih deix mienh mv maaih maengc mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv ih hnoi mbuo hiuv duqv mbuo benx nqa'haav laai hnoi nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Weic zuqc a'hnoi maaih deix mienh oc, benx mbuo nqa'haav laai hnoi. Camv gorngv naaiv lungh ndiev, jiex daaih norm buoqc zaangc oc, ziex cin mienh benx nqa'haav laai hnoi, ninh mbuo mv hiuv duqv. Naaic hnangv nor, ih zanc se gorngv meih benx nqa'haav laai hnoi, meih haaix nor ziangh? Mv baac mbuo gorngv, yie oix laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac yie haaix nor laengz zingh aqv? Yie haaix nor zoux bun cing yie laengz zingh? Ging-Sou ninh gorngv jienv, se gorngv mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hnangv naaiv nor zoux. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih. Laengz zingh oix zuqc ceng Ziouv oc. Haaix jangx mbuo baaux taux nor, haaix jangx mbuo baaux nzung nor, Singx Nzung Sou oc, ninh gorngv taux gorngv haaix dauh laengz zingh zuqc baaux nzung cuotv daaih gapv zunv buoqc zaangc daaih. Mbuo mv haih you biauv laengz zingh nyei. You biauv naaic buonv-deic maengc haih laengz zingh nyei oc. Mv baac mv nyungc domh zuangx laengz zingh naaic zuqc gapv zunv daaih mbuo gorngv laengz zingh. Taux laengz zingh ziangh hoc naaic hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor, laengz zingh oix zuqc zoux cuotv daaih bun mbuo mangc taux. Yie gorngv norm waac naaiv, yie naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc nqaengc jiex. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih, mv maaih haaix nyungc gauh nqaengc jiex ndongc Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc mbuo jangx duqv aqv. Naaiv mbuo baac maaih 10 dauh gomh huv baengc mienh. Ninh mbuo butv gomh huv baengc mienh lorqc. Yiem wuov deic-bung naaic gomh huv baengc mienh naaic mv haih zorpc mienh. Gomh huv baengc mienh haih jiex mienh nyei oc. Liuz nor mienh zuqc yiem ganh norm dorngx, mv haih caux hmuangv doic, mv haih caux pou-tong mienh yiem. Ninh mbuo zuqc yiem wuov ninh mbuo lengh lengh nyei dorngx, dongh mv maaih mienh mingh yiem nyei dorngx. Mv gunv mbaengx-kuotv fai ndiev la'fapc ndui fai haaix norm dorngx baac mienh mv maaih mienh yiem nyei dorngx, dongh mv longx jiex nyei dorngx, mbuo zuqc mingh yiem naaic. Mv baac maaih 10 dauh mienh maaih gomh huv baengc liuz, ninh mbuo duqv Yesu zorc longx oc. Ninh mbuo tov Yesu zorc longx. Yesu gorngv heuc ninh mbuo mingh aqv. Ninh mbuo mingh jienv oc, liuz maaih dauh ninh buatc ninh nyei baengc longx. Maaih dauh buatc ninh nyei baengc longx, ninh daaux nqaang nzuonx daaih oc, ninh longc qiex, Ging-Sou ninh gorngv ninh longc qiex hlo nyei, longc qiex hlo nyei daaih ceng jienv Tin-Hungh oc. Longc qiex hlo daaih gorngv jienv mbuox Tin-Hungh. Ninh daaux nqaang nzuonx daaih longc qiex hlo ceng jienv Tin-Hungh, ninh mbaapv njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbaapv njiec Yesu nza'hmien mingh. Liuz ninh ceng Yesu. Maaih jangx jienv oc, 10 dauh duqv zorc longx, ninh mbuo yietc zungv mingh jienv oc, ninh mbuo duqv zorc longx mingh jienv. Maaih dauh mingh jienv ziouc buatc zorc longx, daaux nqaang nzuonx daaih mbaapv jienv Yesu nza'hmien ceng Yesu. Yesu gorngv, maaih 10 dauh zorc longx mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Wuov deix nduoh dauh mv laengz zingh Tin-Hungh, mv ceng Tin-Hungh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv jangx duqv Tin-Hungh en zingh, mv daaux nqaang nzuonx daaih mbaapv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mbuox Yesu, yie laengz zingh meih. Mv baac mv dauh nor, nduqc dauh 10 dauh naaic, mv dauh daaih gorngv duqv ninh sin zorc longx, duqv ninh lingh wuonh zorc longx. Mv dauh duqv njoux oc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, ninh zieqv duqv en zingh yietc dauh 10 dauh hnangv. 10 dauh wuov deix nduoh dauh duqv sin zorc longx mi'aqv. Mv baac mv duqv ninh mbuo lingh wuonh zorc. Mv baac maaih dauh nor duqv sin zorc longx yaac duqv lingh wuonh zorc longx. Weic naaiv se gorngv mbuo duqv mbuo nyei sin, mbuo duqv lingh wuonh zorc longx nyei mienh, mbuo oix zuqc zieqv duqv en zingh, mbuo oix zuqc laengz zingh. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih. Hnangv dauh gomh huv baengc mienh nor, mbuo maaih ziex dauh maaih gomh huv baengc oc. Maaih deix gorngv, yie mv maaih jiex gomh huv baengc lorqc. Zuiz oc. Gomh huv baengc naaic yiem loz-ngaengc waac beiv taux zuiz nyei. Zuiz naaic aeqv, gengh aqc jiex, mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv longx aqv, cuotv liuz Yesu. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic hnangv nor, liuz duqv Yesu zorc longx, mbuo nyei zuiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei en zingh gengh hlo haic. Hnangv dauh yietc dauh 10 dauh gomh huv baengc nor, nzuonx daaih mbaapv jienv nza'hmien gorngv waac hlo nyei ceng Tin-Hungh. Laengz zingh oix zuqc taaih Ziouv. Maaih laengz zingh nyei mienh naaic hnangv Lomaa Sou, zorqv mbuo laengz zingh nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv taaih Tin-Hungh nyei mienh, mv gamh nziex Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv taaih Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, Lomaa Sou da'yietv zaang 21 ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux, ninh gorngv ninh mbuo mv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Mv laengz zingh naaic, naaiv yiem Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc taux mv laengz zingh nyei mienh bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh laengz zingh Tin-Hungh en zingh. A'jang deix 10 dauh gomh huv baengc oc, maaih dauh mv daaih gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, maaih dauh sienx Tin-Hungh. Wuov deix nduoh dauh oc, duqv zorc longx, liuz mingh mienh daaih zorc longx, ndortv deic nyuoqc daic oc. Mv dauh oc, mv daaih gorngv ninh duqv zorc longx, daic duqv njoux, mingh tin-dorngh, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Naaiv mbuo taaih Ziouv nyei mienh naaic, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, longc nzuih gorngv ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, O yiem hlang jiex nyei Ziouv aah! Yie dor-ziec baaux nzung ceng meih nyei mengh gengh longx haic. Singx Nzung Sou 92 zaang da'yietv ninh gorngv, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic gengh longx haic, weic zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv daaih gorngv gorngv cuotv oc, laengz zingh naaic mv daaih gorngv gorngv cuotv, mbuo yaac oix zuqc baaux cuotv daaih. Yiem naaiv Ging-Sou nor, Singx Nzung Sou 150 zaang nor, m'deix zungv naaic benx baaux nyei nzung gorngv cuotv daaih gorngv laengz zingh. Laengz zingh oix zuqc fongc horc. Nqa'haav laai nyei orqc, oix zuqc zieqv duqv Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh mbuo jiu-baang fongc horc orqc. Mbuo fongc horc naaic mv zeiz fongc horc daaih bun naaiv jiu-baang mienh, mv baac mbuo fongc horc daaih bun Tin-Hungh. Longc nyei mienh orqc, ninh mbuo caux Tin-Hungh ndaam-dorng. Mbuo bun naaic, mbuo bun weic Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ceix daaih, maaih haaix nyungc mv zeiz mbuo nyei orqc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei Tin-Hungh nyei. Mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Sienx Yesu mienh naaic mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Yietc zungv naaic Tin-Hungh nyei nzengc. Haaix dauh bun meih maaih qaqv, haaix dauh bun meih maaih gong, haaix dauh bun meih maaih qiex, bun meih mangc duqv buatc, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei nzengc. Mbuo naaic benx goux nyei mienh. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh gorngv mbuo hnangv nor goux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv yie zuqc fongc horc bun Tin-Hungh mbu'ziex. Mv zeiz gorngv naaic, mv zeiz naaic nyei waac. Naaic nyei waac naaic yie zuqc siou dorh Tin-Hungh bun yie nyei mbu'ziex, weic zuqc yietc zungv naaic Tin-Hungh nyei. Maaih hnoi orqc, yie mv haih dorh jienv mingh, mv baac yie haih fungx mingh ndaangc yiem nyei maengc. Naaiv mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv nyei mienh orqc, mbuo gox jienv mingh, mbuo gauh fatv longc mbuo maaih zingh nyaanh zoux Tin-Hungh gong. Mv zeiz nor mbuo mv longc zoux Tin-Hungh gong orqc, mbuo nzuonx seix bun mbuo fu'jueiv zaaux nzengc fai, mbuo nzuonx seix orqc bun fu'jueiv nzaeng hnangv fai orqc. Mv baac mbuo buatc nyei, mbuo zueiz jienv naaiv dorngx orqc, weic zuqc mbuo maaih dorngx, weic zuqc maaih dauh mienh haih hnamv duqv tong gorngv, yie nzuonx seix yie oix bun daaih, liuz bun zoux naaiv daaih bun mienh buoqc zaangc. Ninh mbuo fongc horc daaih bun mbuo hnangv nor, mbuo se maaih dorngx hnangv nor fongc horc yiem naaiv buoqc zaangc. Mbuo maaih ga'naaiv caaiv yiem ga'ndiev orqc, weic zuqc maaih dauh mienh fongc horc daaih. Naaic hnangv nor. Gorngv liuz naaic orqc, hnangv nor ih hnyangx yie laengz zingh haaix nyungc orqc, biaa nyungc, yie zoux da'yietv jiex dauh gorngv aqv. Ih hnyangx orqc, yie laengz zingh Tin-Hungh biaa nyungc. Da'yietv nyungc orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qangx douc ninh nyei waac. Naaic gengh mv zeiz hungh hec orqc, bun yie, yie hiuv gorngv joux-joux waac yie gorngv nyei, yie zuqc ndaam-dorng maaih hnoi. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie gorngv nyei waac, zorqv yie horpc zuqc gorngv, yie mv gorngv, maaih hnoi yie zuqc ndaam-dorng. Yie mv haih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv, Ziouv aah, yie hiuv duqv meih oix yie hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv lorqc, yie maiv doic jiu-baang mienh daaih yie mv gorngv. Yie fu haih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor. Horpc zuqc gorngv nyei yie mv gorngv orqc, yie mv haih gorngv souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Weic naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun yie maaih qangx douc ninh nyei waac, dongh yie corc maaih qiex coc. Da'nyeic nyungc orqc, maaih camv nyungc nyei ceix baqv yie ih hnyangx, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh. Orqc, yie zuqc paaix zaux. Orqc, maaih caamx yie mv haih yangh jauv orqc, mbuo buatc nyei. Yie nyei sin zaangc orqc, buangh zuqc nyungc liuz, aengx jiex nyungc, aengx jiex nyungc, yietc nzunc haaix jangx gauh hniev deix, gauh hniev deix. Orqc, mv douc hnoi aengx nyei jaang aengx mun faaux nqorngv. Daaih yietc kang jiex kang, ih hnyangx gengh maaih camv nyungc ceix nyei. Maaih mienh ging borqc camv orqc, mbuo hiuv duqv nyei yiem mbuo jiu-baang. Maaih mienh ging borqc camv haic, ging borqc mv daaih gorngv mbuo jiu-baang, ging borqc mbuo dorh jiu-baang nyei mienh. Maaih mienh ging borqc ziex nyungc nyei, mbuo buatc taux orqc, mv daaih gorngv maaih mienh ging borqc, maaih mienh ging borqc camv nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc orqc, yie buatc taux dongh ging borqc nyei ziangh hoc naaic, yie buatc Tin-Hungh nyei qaqv gengh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mv daaih gorngv yiem mbuo jiu-baang duqv buatc, yiem janx jiu-baang mangc taux mbuo jiu-baang aac, buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong mbuoqc horngh nyei, ninh mbuo corc oix zuotc mbuo jiu-baang zoux nyei sic. Da'faam nyungc orqc, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei buoz goux jienv dangv jienv ziex nyungc sic dongh hoic mbuo jiu-baang nyei jauv. Jiex daaih mv hnyangx naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei sic cuotv daaih. Orqc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic goux jienv Cross Point norm jiu-baang. Yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo buatc orqc, nduqc nyungc mbuo zuqc zoux naaic, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Zorqv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh dingc mbuo nyei zuiz nor, maiv maaih haaix dauh tengx mbuo. Mv baac zorqv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nor, liemh mv gunv maaih ging nyic nyei mienh ging borqc, maaih mienv ging borqc, mv baac maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo naaic, mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx. Zorqv mbuo mv buatc taux naaic nor, mbuo zuqc buatc cing nyei. Mbuo mborqv nyei jaax naaic mv zeiz sin zaangc nyei jauv orqc, mv baac lingh wuonh nyei jauv mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Da'feix nyungc orqc, yie laengz zingh Tin-Hungh maaih hmuangv doic. Mv daaih gorngv yie ganh hmuangv doic, maaih corc maaih nyei maa caux nyei die mbuo yiem naaiv orqc. Nor nzunc baav mbuo maaih domh mienh nyei mienh mbuo gorngv, o, maaih deix nyei maa lorqc gorngv ninh mv oix nyauv mbuo. Mbuo nyei domh mienh mv nyauv mbuo orqc. Mv maaih domh mienh gauh nyauv mbuo. Yie lorqc gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv ninh mv longx daaih lorqc nyauv yie mbuo fai mv nyauv taux yie mbuo. Yie mbuo mv maaih ninh nor gauh nyauv jiex. Gauh ndoqc jiex naaic ndoqc nyei jauv orqc, fai jangx taux jauv gauh kouv jiex dongh maaih jienv ninh mbuo nyauv nyei. Maaih jienv naaic mv gunv mingh ndie-sai biauv haaix nyungc naaic mv nyauv orqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh corc maaih nyei maa nyei die mbuo yiem naaiv orqc ih hnyangx. Mv daan hnangv, yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, maaih mbuo jiu-baang doic. Jiu-baang doic zanc-zanc daux gaux, jiu-baang doic mbuo nzie jienv. Mv daan hnangv, mbuo liouc ziex nyungc Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv orqc. Yie haaix zanc koi nyei duqv yien orqc, yie jangx taux mbuo nyei en zingh. Nzunc baav yie nyanc deix i buo biei donx dongh mbuo bun nyei hnaangx orqc. Yie nyanc mbuo zoux nyei lai, zoux nyei hnaangx, bun nyei ga'naaiv naaic yie jangx taux, mv daan gorngv jangx taux mbuo nyei en zingh, mv baac daux gaux weic mbuo hnangv, mv baac jangx taux mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo jangx taux Tin-Hungh en zingh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh liouc Tin-Hungh nyei en daaih bun taux yie mbuo fih hnangv nyei. Laengz zingh mbuo, hnangv yie gorngv nor, mv gunv nor mbuo bun haaix nyungc lai, bun haaix nyungc hnaangx fai maaih deix mbuo bun daaih yie zungv mv hiuv orqc, maaih deix mbuo dapv lorngx jienv naaiv, mbuo dapv jienv duqv yien yie zungv mv hiuv duqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo, mv gunv zoqc fai haaix nyungc lai baac, mv gunv lai jaaix fai lai mv jaaix fai orqc, haaix nyungc fih hnangv nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Aengx maaih nyungc oc, yaac laengz zingh ih hnyangx oc, maaih jiu-baang nyei borng-buoz mienh. Ih hnyangx jiu-baang nyei borng-buoz mienh ninh mbuo gengh zoux ziex nyungc, gengh zoux ziex nyungc gong gengh kouv nyei. Ninh mbuo gengh borng duqv ziex nyungc, ninh mbuo yaac gengh caengx duqv jiu-baang wuonv. Mbuo nyei jiu-baang haih wuonv naaic, mv zeiz maaih diuh ndiouh oc. Mv gunv gorngv dorh jiu-baang mienh ndongc haaix, dorh jiu-baang mienh gan longx mv baac yietc diuh ndiangx naaic hnangv haaix caengx duqv nyungc wuonv oc. Biauv naaic zuqc maaih i buo biei kang nyei dorngx caengx oc. Mbuo buatc gorqv nyei dorngx nyei ndiangx aqv zuqc wuonv, yiem mbu'ndongx nyei ndiangx aqv zuqc wuonv daaih, cingx daaih haih biauv mv mbaang. Jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang haih wuonv nor, weic zuqc maaih borng-buoz mienh ninh mbuo gengh sienx wuonv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gengh tengx caengx jienv, ninh mbuo gengh tengx jienv zaah taux mbuo nyei maengc, tengx caangh laangh taux mbuo nyei maengc, mingh taux kuinx taux mbuo nyei maengc, naaic taux mbuo nyei maengc, mangc taux mbuo nyei maengc, goux taux mbuo nyei maengc, liuz aengx bun yie aengx gauh sung ziex nyungc nyei. Liuz naaic gengh laengz zingh haic ninh mbuo zoux borng-buoz mienh zoux nyei gong oc. Naaiv jiu-baang naaiv zoqc nyei maaih nyungc jiu-baang borng-buoz mienh hnangv nor naaiv. Yie mv zeiz gorngv, yie naaic yie mv nangc zeiz gorngv ceng mienh oc. Zorqv mv zeiz hnangv nor, mv zeiz gorngv ceng. Mv baac yie buatc taux mbuo jiu-baang nyei borng-buoz mienh naaic, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei. Mv zeiz ziepc zuoqv nyei mienh, ninh mbuo yaac mv haih benx borng-buoz nyei mienh. So ninh mbuo gengh benx ziepc zuoqv nyei mienh nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic naaic. Nqa'haav laai nyei oc, yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh mbuo yiem naaiv hoqc nyei Ging-Sou, dorh mbuo yiem naaiv baaux nyei nzung daaih oc, mingh taux ziex norm dorngx. Mingh taux ziex norm dorngx dongh aqv, yie oix mingh gorx yie mv haih mingh mv taux. Nzunc baav naaic maaih ziex norm dorngx mbuo mv haih mingh nyei taux, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo nyei nzung, dorh mbuo nyei doz mingh taux nzengc. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo hnangv nor. Yie tov Tin-Hungh oc, ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo jaa hiuv duqv ninh, jaa hnamv ninh, yaac jaa ei ninh nyei za'eix zoux. Naaiv ih hnyangx oc, yie laengz zingh nyei yaac daux gaux nyei weic mbuo jiu-baang nyei mienh oc. So yie gorngv nzengc hnangv nor liuz, borqv jienv mbuo mi'aqv oc, taux mbuo jangx jienv. Mbuo gorngv deix mbuo yiem jienv naaiv oc, liuz mbuo longc jienv naaiv microphone gorngv, liuz mbuo gorngv bieqc naaiv daaih liuz yie borqv jienv mi'aqv, liuz mbuo mbaih jienv mbuo mangc taux gu'nguaaic mbuo mbuox deix mbuo gorngv cuotv oc. Yie gorngv nyei gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nduov, bun mbuo maaih jiu-baang yiem, maaih dorngx yiem, yaac maaih zunh doz mienh, yaac maaih nduov ziex nyungc dangh douz mbuo mv zuqc cuotv. Naaiv yie gengh haaix zanc yie laengz zingh taux. Yie ih hnoi yie gorngv yie za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nduov goux jienv maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, maaih biauv yiem, maaih lui-houx zuqv, maaih nyungc-nyungc dongh maaih hmuangv doic, maaih nyungc-nyungc yie laengz zingh haic. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv nyei gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv, yie oix laengz zingh taux gorngv baamh mienh naaiv mbuo nyei maengc, mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv. Mbuo haaix zanc yaac mbuo haiz mienh gorngv taux gorngv maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv naaic nor, nduov benx hnangv bouh tong oc. Bouh tong nor haaix zanc mbuo haiz haih gorngv duqv nyei, mv baac hnangv gorngv gengh zien nor, ih zanc yie norm hnyangx naaiv yaac gengh hoqc duqv daaih liuz, gorngv maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv naaic nor gengh jienv haic. Haaix zanc yie buatc taux nduov nyei guaax fun mv longx nor, mingh bueix jienv ndie-sai biauv nor, ziangh norm อาทิตย์ fai i norm อาทิตย์ mingh taux naaiv yie buatc ninh janx zorqv yaang dorh jienv ninh yaac bun ninh njormh mingh mv tauv qiex. Nor yie gengh korv-lienh gorx, mv haih hnangv haaix nor zoux aqv. Mv baac yietc nyungc daux gaux gorngv mbuox Tin-Hungh, bun maengc ninh ziangh, bun qiex ninh tauv hnangv, weic zuqc mbuo domh mienh aah, hnamv gorx ong-gux naaic gengh hnamv haic ninh, mv baac mbuo mv haih zoux yietc nyungc. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh bun maengc ninh ziangh hnangv liuz, yie nduov hoqc duqv hnangv nor, mv baac bun yie ganh nyei maengc nor, haaix zanc yie jiez sin daaih yie haiz nyei buoz-zaux haih dongz nyei, yie yaac haih nduov haih jiez sin nyei nor, yie hiuv duqv gorngv nyei sin zaangc corc zoux gong nyei. Naaiv yie za'gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv gorngv mbuo mv maaih baengc nor, mbuo haiz njien-youh nyei, mbuo qiex naaiv tauv naaiv mbuo ganh nyei qiex orqc liuz, mbuo ganh haih qiex tauv, haih maaih qaqv naaic gorngv mbuo nyei qaqv. Hnangv gorngv taux gengh, kaux gengh dongh kouv jiex nyei norm ziangh hoc nor, mbuo naaic gengh kouv gorx, mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc nzie jienv mbuo nyei, Tin-Hungh corc goux jienv mbuo nyei. Yie hnangv nor sienx gorngv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo. Haaix zanc yie gengh dongh yie buangh zuqc gengh nzauh gorx norm ziangh hoc naaic yie bueix yaac mv njormh aqv. Loz-hnoi zanc naaic niouv lutv mingh haaix ndau zungv mingh dangh, yie zungv hiuv duqv yie mingh haaix. Liuz bueix jienv njormh dangh nyie daaih nor gengh haiz nzauh gorx, jangx zuqc gu'nguaaz bueix jienv hungh morz naaic buatc daux jienv yaang hnangv. Aav dangh haiz phone mbuo nor zungv nza'heix daic hnangv nor, mv hiuv daaih kungx gamh nziex yietv nyie daaih nor, haiz nyei la'kuotv mbokv mv mbokv nyei. Mv baac mbuo maaih dauh Tin-Hungh goux jienv ninh nyei, bun ninh maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Se weic naaiv mv gunv mbuo yiem go mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc bun maengc ziangh jienv. Yietc hnoi jiex yietc hnoi yie hnamv yie ganh nyei maengc, yie hnamv taux gorngv ndau wuov, mbuo nyei hmuangv doic naaic, mbuo ganh nyei sin zaangc se longx nyei, laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc, mbuo haih mingh haih daaih gengh laengz zingh nyei. Mv baac hnamv taux gorngv hnangv nor naaic nor gengh njaaux taux yie nor gorngv, ndau wuov, mbuo nyei maengc naaic gengh jienv haic yiem Tin-Hungh. Gorngv mbuo longx nyei ziangh hoc nor mbuo gengh oix zuqc bun nzengc Tin-Hungh, mv zeiz gorngv bun deix hnangv fai, mv zeiz oc. Hnangv gorngv mbuo hmuangv doic naaic yietc biauv mienh maaih dauh mv longx, haaix zanc mbuo haiz pastor njaaux taux gorngv mbuo hmuangv doic naaic yietc biauv mienh ndau wuov yietc zungv longx nor mbuo gengh jaaix haic hnangv, gengh hnangv zinh zoih nor gengh jaaix haic. Ndau mv baac hnangv gorngv mbuo maaih baengc nor yietc dauh maaih nor mbuo za'gengh nzauh yaac za'gengh kouv. Mv baac hnangv yie bun yie nyei hnyouv njaaux taux dongh nzunc i buo norm อาทิตย์ ninh bueix hungh morz liuz naaic yie haiz nzauh gorx, yie jangx taux gorngv ndau wuov hnangv gorngv mbuo hmuangv doic mv maaih baengc nor mbuo ndau wuov mv maaih zinh nyaanh nyanc mbuo jomc nyei, mv baac mbuo njien-youh baengh orn nyei. Hnangv gorngv mbuo maaih baengc naaiv ga'sie haaix nyungc aqv buatc mv zic yietc nyungc aqv. Ndau wuov dongh mbuo maaih ga'naaiv mangc haaix nyungc buatc mv zic yietc nyungc aqv. Yie yaac hoqc duqv naaiv, yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh ndau wuov gengh maaih ziex nyungc nyei yaac gorngv haih nzengc oc. Mv baac yie gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor liuz nor yaac jangx taux mv gunv mbuo jiu-baang doic haaix dauh dongh maaih baengc nyei wuov deix yaac gengh bungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo sienx taux wuonv, mbuo mv dungx sienx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung haih guangc, mbuo gengh zuqc fungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ih zanc mbuo bueix njormh aav dangh mbuo ndau wuov haih mv maaih qiex tauv fai mbuo zungv piatv Tin-Hungh fai. Mv baac bun nyei maengc nor yie haaix zanc yaac yietv nyie nor yie daaih jangx taux Tin-Hungh nyei en hnangv. Yaac yie daaih haaix zanc yaac haiz nzauh, mbuo buatc yie hnangv nor nzunc baav yie gorngv waac yie caux mbuo jatv naaic, yie mv gorngv waac naaic nyei hnyouv naaic yie nzauh gorx, mv baac hiuv duqv gorngv ndau wuov yie hnoi-hnoi muonz-muonz naaic yie daux gaux tov Tin-Hungh orn jienv nyei hnyouv bun yie nyei hnyouv haih njien-youh nyei hnangv. Zeiz nor yie yiem njiec ndau nor haiz ganh nyei naaic mba'nziu ndutv nzengc mi'aqv, mv maaih mba'nziu nor yie gengh haiz nzauh duqv camv nyei. Yaac nzunc baav nor yie hiuv duqv gorngv yie nzauh wuov ziangh hoc naaic Tin-Hungh caux nzie jienv yaac Tin-Hungh goux jienv nyei hnangv nor. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo gengh laengz zingh zipv yaac laengz zingh gorx Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, maaih dorngx fu-sux, yaac gengh maaih ziex nyungc Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo yaac bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix weic mbuo yaac aengx daic weic mbuo. Yie gengh laengz zingh haic camv haic. Yie gorngv yaac gorngv nzengc yaac laengz zingh jiu-baang doic dongh haaix zanc yaac daux gaux weic yie mbuo yaac maaih deix nyiemv taux yie mbuo, maaih deix naaic taux la'haaix. Gengh laengz zingh haic dongh mbuo longx nyei deix yaac bun mbuo za'gengh duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo nyei zinh zoih baamh gen nyei ga'naaiv naaiv haih tengx duqv mbuo dangh baav hnangv. Mbuo gengh zuqc longc ziangh hoc bun Tin-Hungh. Ndau wuov mv gunv hnangv haaix nor yaac daaih fungx nzengc bun Tin-Hungh oc. Yaac gengh laengz zingh haic Tin-Hungh maaih zunh doz mienh yaac gengh dorh duqv mbuo longx gorx yaac gengh dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo. Mbuo ganh oix zuqc koi mbuo hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei waac hnangv. Nzunc baav naaic nor, Tin-Hungh nyei waac naaic gengh longx gorx bun mbuo, mv baac nzunc baav Tin-Hungh nyei waac naaic gengh haih gaatv mbuo nyei. Mv baac haaix nyungc haih gaatv mbuo nor, mbuo gengh oix zuqc simv jienv hnangv nor. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic Tin-Hungh nyei en, mbuo maanc mienh hiuv duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nzie jienv, Ziouv Tin-Hungh goux jienv. Yie laengz zingh, yie hnoi-hnoi maaih Ziouv caux yie dongh yiem. Yie mv haih gorngv haaix nyungc, yaac mv haih zoux haaix nyungc, mv baac yie laengz zingh Ziouv nyei en. Yie hnoi yie mingh yangh jauv, mv maengx janx zoux daaih bun mienh yangh jauv. Yie mingh, yie ndorm-ndorm mingh yangh jauv, m'deix ndau naaic yaac mv maaih ndau-komv, mv maaih haaix nyungc. Mv baac m'hnoi yie yangh jauv, daaih dongh deix jauv, dongh diuh jauv mangc jienv mingh. Duqv ndorm nor la'guaih caux zaux caaiv njiec haic, hnangv mbuo caaiv zuqc ndau-komv nor, za'naaic laih mingh. Wuov norm ziangh hoc naaic yie mv hnamv haaix nyungc. Yie kungx hnamv gorngv yie haaix nor haih noic duqv nyei sin daaih nqaang nzuonx daaih. Mv zeiz nor aav dangh yie ndorpc naaic nor, mv maaih haaix dauh buatc yie. Nyei hnyouv hnangv nor hnamv, mv baac haiz lauh dangh nyei. Mv baac yie mv jangx zuqc gorngv daux gaux fai yie kungx jangx duqv gorngv yie oix zuqc tor taux nyei sin daaih nqaang nor. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh caux yie dongh yiem, ninh yaac dorh jienv yie. Yie mingh yaac, yie mingh haaix ndau yie yaac laengz zingh Tin-Hungh weic ninh ziux goux jienv. Hnoi yie gengh mv maaih Tin-Hungh baav yie nor, yie ndorpc mingh nor, yie mv haih daaih souv jienv naaiv aqv. Mbuo nzengc-nzengc haiz gorngv benx nyungc baengc nyei mienh naaiv, yiem biauv gu'nyuoz yaac haaix ndau yaac baac, ndorpc liuz nor gengh mv daic nyei naaic gauh zoqc, daic nyei naaic gauh camv hnangv. Hnoi yie laengz zingh gorx Tin-Hungh, yie ken, yie laaic yie ganh tor yie ganh daaih nqaang daaih, yie mv zuqc la'nzaqc. Yie aengx ndoqv njiec mangc yie caaiv nyei dorngx naaic mv maaih norm ndau-komv. Yie aengx nqa'haav yie hnoi-hnoi mingh yangh yie mangc yaac diuh jauv naaic mv maaih aqc komv hnoi naaic yie zoux nyungc, bun yie, yie ganh haiz nor yie daaih hiuv duqv yie caaiv zuqc ndau-komv. Cingx daaih hnangv nor, bun yie nyei sin laih mingh, bun haeqv yie ganh oc. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc caux yie dongh yiem, mv gunv yie mingh haaix, yiem haaix ndau, maaih ninh gan jienv yie. Yie nzuonx daaih yie maaih daamv. Haaix zanc yaac yie mingh da'laatc yie taux biauv nor, yie gorngv yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv yie. Mv gunv gorngv yie ganh niouv lutv mv baac yie aengx nzuonx duqv taux biauv daaih weic Ziouv nyei en. Maaih ziangh hoc mbuo haiz hnyouv faix, mbuo hnamv, mbuo daux gaux mbuo hnamv gorngv, aav, naaiv mv maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem fai haiz maaih lamh dorngx hnamv, maaih lamh dorngx nzauh. Mv zeiz oc. Maaih nyei. Ziouv Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc caux mbuo dongh yiem. Mbuo fungx mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, Ziouv Tin-Hungh yaac goux. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo ganh hnyouv mau fai nor, mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei ziangh maengc mbuo gengh bun nzengc Ziouv fai bun Ziouv goux mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo mv bun mbuo ganh cai hnangv. Yie laengz zingh weic Ziouv nyei en, yaac laengz zingh mbuo jiu-baang doic yietc zungv haaix dauh maaih nyanc maaih hopv yaac aengx bun taux yie. Yie laengz zingh weic Ziouv nyei en. Laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie haiz zuqc haiz mv puix gorx naaiv, mv baac yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, gengh hnamv mbuo zuiz, domh zuiz-mienh. Laengz zingh haic Ziouv. Yaac laengz zingh Ziouv dorh jienv mbuo yiem haav deic-bung kouv nyei dorngx aengx taux naaiv, dorh taux naaiv daaih weic Ziouv nyei en, weic Ziouv nyei hnamv hnangv. Gengh hoc haic. Gorngv taux Ziouv nyei en naaic gengh hnyouv mun aqv. Mv baac laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh jienv maaih jiex tauv, yaac maaih dorngx yiem jienv wuov ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx maaih zunh doz mienh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo yungz mbuo lingh wuonh. Sienx fim yietc zungv yaac maaih wuov dorh nzung caux zatv nyei, zatv nzung nyei mienh caux yiem jiu-baang gu'nyuoz yietc zungv zoux gong nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex gengh goux jienv ceix en ceix fuqv bun mbuo camv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Nduov, yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo nduov hmuangv doic, Ziouv nyei en gengh nzie jienv mbuo hmuangv doic zungv nduov baengh orn nyei nduov, yaac maaih laengz zingh Ziouv ceix fuqv ceix en bun mbuo gengh camv haic, bun yie mbuo hmuangv doic maaih nduov fu'jueiv, maaih dorn, maaih mbuangz, maaih nduov sieqv, yaac maaih laangh. Yie a'hneiv haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv naaiv za'gengh longx haic, Ziouv Zaangc Diex en naaiv gengh mbuo mienh camv yietc zungv, wuov zien hnamv nyei muoz-doic yietc zungv, meih mbuo gengh longc hnyouv nyei sienx kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh, sienx wuonv, mangc dingc nyei mbuo nyei Ziouv Yesu, gan jienv Ziouv Yesu nyei zien jauv zien leiz yangh. Laengz zingh haic Ziouv nyei en zingh. Tov haic. Gorngv mv nzengc Ziouv nyei en naaic gengh longx gorx, gengh yie haaix zanc bueix mv njormh yie qaqv hnamv dauh. Nduov, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh en. Gorngv maaih waac camv nyei mv baac nduov, haiz gorngv nduov jangx mv duqv gorngv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh camv nyei. Yaac aengx da'yietv yaac laengz zingh Ziouv, yie buatc taux Ging-Sou, I^saa^laa^en wuov deic-bung wuov, Ziouv Tin-Hungh za'gengh mangc jienv ninh mbuo, m'zing mangc jienv ninh mbuo, wuov hnyangx-daauh taux hnyangx-mueiz Ziouv mangc jienv ninh mbuo goux jienv. Yaac fih hnangv nyei, ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei duqv Ziouv Tin-Hungh goux jienv mangc jienv mbuo, wuov jiu-baang doic hmuangv doic zungv gengh longx haic nyei. Laengz zingh haic Ziouv. Yie se zuiz-mienh nor orqc, mv puix Ziouv. Da'yietv mv puix Ziouv Tin-Hungh yaac mv puix jiu-baang doic, hnoi-hnoi ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie nyei maengc yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en. Weic Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en cingx daaih bun yie haih duqv njoux. Maaih ziangh hoc yie nyei sienx fim se haiz hnangv gaax yiem ndau ndaamv-lungh hnangv, hnangv gaax mv faaux mv njiec, yiem jienv ndau hnangv dingh dingc wuov. Mv baac hnangv gorngv daux gaux nyei ziangh hoc yie hnamv gorngv, aav, yie daux gaux tov mv baac yie zungv haiz mv duqv niaa nor. Mv baac yie haih hoqc duqv gorngv, ziex nzunc jiex daaih yie daux gaux naaic yie tov mbuox Tin-Hungh gengh hnyouv mun taux, heuc Tin-Hungh tengx mbuo nor, mbuo gengh za'gengh bun dingc hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nor yaac za'gengh haiz duqv hnyouv kuh yiem nyei orqc. Haiz Tin-Hungh yaac gengh wuov norm hoc mbuo tov nor mv haih duqv lorqc, mbuo zuqc longc noic diev nyei. Mv baac hnangv gorngv yiem ei Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo yaac gengh haih horpc Tin-Hungh nyei eix nor yaac gengh haih duqv nyei. Yaac gengh haih laengz zingh haic. Bun yie yaac, yie mbuo i hmuangv yaac gox aqv. Mv baac corc aengx maaih jienv i hmuangv nyei se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Bun yie maaih fu'jueiv camv, fu'jueiv maaih camv yaac bun nzaanx nzengc. Mv baac yietc zungv Ziouv Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih hnangv. Yie nyei maengc yie gengh laengz zingh haic Ziouv. Mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc zuqc kouv ziex nyungc, mv baac yie sienx daaih nyei fu'jueiv camv, mv baac dauh dauh yaac maaih deix se leih zanc mbuo faix nyei, mbuo dorh jienv ninh mbuo hlo, ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh mingh, mv baac hlo daaih ninh mbuo gan gingv gan Ziouv, korv-lienh taux ninh mbuo maengc, hnoi-hnoi daux gaux weic ninh mbuo. Dongh ninh mbuo gan Ziouv wuov deix, ninh mbuo se daaih gan jienv mingh. Se gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie buatc maaih ziex dauh, maaih deix ninh mbuo fu'jueiv hoic ninh mbuo domh mienh kouv, za'gengh kouv haic. Mv baac yie nyei maengc yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie nyei fu'jueiv haaix dauh aac weic Ziouv nyei fuqv, weic Ziouv nyei en zingh nzie jienv, tengx jienv se nyei fu'jueiv naaic yaac mv maaih haaix dauh gorngv ndongc haaix hoic yie. Yie gengh laengz zingh haic, yaac laengz zingh jiu-baang, maaih jiu-baang doic, maaih leiz-baaix dorngh daaih buoqc zaangc, yaac aengx maaih biauv yiem, jangx taux ziex dauh nyei biauv buov nzengc. Za'gengh hnamv taux yaac haiz hnyouv mun taux orqc, mv baac gengh laengz zingh haic, maiv maaih yietc nyungc mv haih gorngv nzengc saauv mv sienx Tin-Hungh nyei en zingh. Liuz yie ih hnyangx yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo aengx duqv dauh guaax fun, nduov wuov weic Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv. Liuz laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie mv haih gorngv nyungc camv, mv baac gengh za'gengh maaih sic laengz zingh haic Ziouv, maiv maaih haaix nyungc. Gengh yie oix hnamv taux mbuox taux yietc zungv mienh muoz-doic daux gaux nyei jauv, mbuo gengh oix zuqc longc noic diev. Hnangv gorngv mbuo longc noic diev nor, mbuo yaac gengh haih duqv nyei. Mbuo daux gaux mbuo yaac gengh oix zuqc fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz oix zuqc longc noic nyei diev cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh haih dau mbuo nyei waac. Yie ganh nyei maengc nor yie duqv camv nzunc haic aqv. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yaac mv haih gorngv nyungc camv, se gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maengc ziangx maaih qiex tauv taux ih hnoi. Yie yaac lauh haic, yie mv faaux nyungc dorngx gorngv waac. Mv baac ih ndorm yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc yie, bun jiu-baang doic nongc ninh mbuo ziangh hoc muangx yie gorngv nyei zingh ginx. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie laengz zingh se gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun yie, yie jangx zuqc gorngv ih hnyangx nyei Tin-Hungh nyei en zingh naaic, yie aengx gorngv taux nzuonx taux zinh ndaangc yie zoux sieqv nyei ziangh hoc wuov, yie gorngv dien. Yie zoux sieqv ziangh hoc naaic, yie maaih dauh a'nziaauc doic heuc Ceng Fuqv naaic. Ninh caux yie naaic zuoqc haic. Za'gengh ninh benx baengc daaih, za'naaic meih wuov coux mingh, ninh ga'zeix nqox zaqc biaux jienv ninh nzuonx mingh. Mv baac nqa'haav ninh maa mbuo heuc ninh jiez sin mingh mangc, buatc ninh zuqv ciou ngaengc mi'aqv. Ninh nor dorh mingh yiem mor i hlaax nyieqc kungx zoux mienv hnangv, zoux aqv mv nongx. Za'gengh yie hnamv zuqc ninh nyei maa gorngv mbuox yie, Maiv naaic meih, yie mbuo Ceng Fuqv hnamv haic meih, se meih mingh mangc gaax ninh hnangv nor. Yie gengh mingh taux ndiev โรงพยาบาล mingh buatc ninh naaic, yie gorngv waac, yie heuc ninh naaic zuotc, ninh yaac gan jienv nyei waac heuc ninh ganh. Ninh yaac gorngv waac buatc gorngv mengh baeqc, yie gorngv hnyouv ninh gan jienv gorngv liuz nor, ninh yietv hnyangx buoz hnyapv yie, jaic gorx yie maiv doic, haiv yie hnyouv liou daaih liuz yie ziouc, wuov norm ziangh hoc yie sienx Tin-Hungh mv baac yie gorngv haiv nyei wuonh nzuonx ov, nzuonx nor. Liuz nzorng haic nzuonx daaih gorngv bun nyei die muangx, nyei die gorngv, hnangv nor za'gengh ov, Tin-Hungh tengx jienv meih, zoux njang mingh taux wuov mbuox Tin-Hungh waac, ninh mbuo meih corc aengx heuc wuonh, meih naaic daaih mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh nor. Nor gorngv liuz, nqa'haav ninh nzuonx daaih, janx gorngv ninh mbuo guoqv nzengc maiv baengc heuc ninh nzuonx aqv. Ninh maa mbuo dorh jienv nzuonx daaih, yie yaac haiz nyeic biauv. Wuov nzunc haaix jaiv lui-houx aqv, zorqv lui-houx jaiv nzengc gengh sieqv dorn oc, jaiv nzengc lui-houx mv benx mangc. Maaih hnoi naaiv yie njiec ninh mbuo gaengh ndaangc, ninh cuotv buatc yie, ninh ziouc, Eix, kuonv aah, yie oix caux meih mingh nor. Ninh nquaqv sin daaih zunc jienv yie mingh, yie biaux ninh. Yie wuov norm ziangh hoc yie yaac henv nyei, lunx nyei. Yie biaux nduov mi'aqv, nyei nziaauc doic la'guaix daaih biaux ninh nduov nyau jienv. Ninh daaih ga'sie ngoix ding ngoix deix, yie yaac mv daaih nqaang tengx. Za'gengh ninh maa tiux njiec mingh maeqv ninh sieqv faaux daaih. Liuz maaih hnoi nor yie mbuo zoux leiz-baaix, zueiz juov zoux leiz-baaix, koi jienv wuov kamx-buoqv dauh gaengh, baac nzung mbiouv mbiouh, baac Yesu nzung mbiouv mbiouh yie ninh ziouc haiz ninh gorngv mbuox ninh maa, Aa dorc aah, yie oix mingh kaeqv youz wuov sienx Yesu. Ninh maa gorngv, Nyungc mi'aqv niaa, mingh heuc Tin-Hungh tengx duqv meih nor, meih oix sienx sienx aqv nor. Ninh ziouc laengh gaengh gaengv nyei tiux jienv faaux, yie yaac zueiz jienv gaengh ndaangc. Tiux faaux mingh haiz ninh ziouc qiex fun daaih daaih liuz yietv hnyouv nqaang mangc buatc, yuv, naaic fu buatc hnangv nor, gaengh gaengv nor ziouc heiv caux fai daeqv aengx tiux bieqc gu'nyuoz mingh. Aeqv, ninh aengx tiux bieqc mingh, ninh haaix dauh ninh mingh, ninh mingh lorz jienv nyei die mingh. Ninh gorngv, Kaeqv youz, yie oix sienx Yesu, yie oix sienx Yesu naaic. Nyei die gorngv, O, Tin-Hungh dorh meih daaih, laengz zingh oix sienx Yesu zueiz jienv naaiv nor. Yietc zungv mienh tengx daux gaux, daux gaux baac hnangv ninh ziouc nongx zingh gorngv, Yie mv zuqc lui-houx niaa, nyaiv daic yie nzuonx nor oc, daaih yie aengx daaih nor. Ninh gengh nzuonx mingh nduqc dangv hnangv, ninh pongx jienv junh, zorqv junh hnyapv taux jiex ba'seix ndiev mingh, ninh ziouc aengx tiux jienv taux daaih. Nqa'haav ninh yaac sienx jienv Tin-Hungh nongx mi'aqv. Yie buatc nyei Tin-Hungh nyei qaqv da'yietv nzunc tengx dongh nyei die, liuz da'nyeic nzunc dongh dauh. Liuz naaiv yie laengz zingh haic Tin-Hungh, yaac aengx dorh jienv yie taux naaiv deic-bung daaih mv baac yie yaac hnamv Tin-Hungh nyei, yie hngongx nyei, haaix nyungc yaac mv haih zoux. Mv baac yie gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih fu'jueiv. Yie haaix nyungc yie mv haih zoux, mv baac yie haih baaux nzung. Yie haih zuotc duqv nzung ceng ninh, yie oix zoux dorh nzung mienh. Yie zoux dorh nzung mienh, dorh nzung la'haaix yiem mbuo buoqc zaangc nyei dorngx, yie haiz njien-youh nyei. Mv baac maaih norm ziangh hoc weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc haih daaih baeng mbuo sienx fim, bun yie mbuo hmuangv doic zoux dorngc sic. Liuz yaac yie yaac leih Tin-Hungh go. Liuz nqa'haav qaqv daux gaux gorngv laengz zingh aa dorn, yaac laengz zingh nyei dorc. Taux naaic mbuo i hmuangv, aa feix mbuo i hmuangv, laengz zingh nyei i dauh dorc. Haaix zanc yaac daux gaux weic yie, haaix zanc aa feix haaix zanc mingh caux yie bueix wuov jiex, bueix jienv ninh gorngv ninh ziangh muonz muangx haiz yie hnangv njormh yietc dangh, ninh korv-lienh gorx yie nor. Yie nyanc ndie naaic, janx-jaa gorx nyei ba'satc ndie naaic taux yietc norm ndie naaic taux 800 milligram, mv baac yietc hnoi yie zuqc nyanc i nzunc. Funx daaih lungh ndorm nyanc, lungh muonz nyanc naaic, yie nyanc nzengc 16 milligram. Yie hnamv daaih yie waaic ziangh aqv nor, mv baac aa dorn mangc liuz nyei sou-gorn gorngv mbuox yie, nduqc diuc heuc yie kaux Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx yie nor. Yie gengh yietc qaqv daux gaux, yie zorqv naaiv baamh gen mbuo mangc duqv buatc nyei jauv, mbuo nzauh jauv yie guangc nzengc. Yie hnamv dingc gorngv nyei maengc naaiv mv baac Tin-Hungh bun yie daaih jaaix nyei, yie zuqc hnamv yie ganh. Yie qaqv daux gaux gorx, dongh deix 16 nyei ndie-qaqv naaic yie mv zuqc nyanc, zanc yie yietc norm yie mv zuqc nyanc. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en njoux yie. Yie laengz zingh haic liuz taux ba'hnyangx, douz ziqc yie mbuo biauv nzauh gorx, nyiemv nyei nyiemv, haaix nyungc yaac gengh mv maaih, mv duqv cuotv, lui-houx yaac mv duqv cuotv. Lui-houx gengh zuqv jienv dongh mbuo mingh zoux gong nzuonx wuov, dongh naaic nduqc yiemc lui-houx cuotv mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie taux naaiv deic-bung daaih duqv biauv yiem mv baac corc aengx maaiz jienv biauv nyei ประกันภัย la'haaix. Yie ndortv nyei biauv mv baac haaix nyungc yaac janx tipv nzuonx nzengc bun yie, bun yie aengx maaih lui-houx zuqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh yaac bun yie maaih biaa dauh fu'jueiv. Zanc yie zanc gorngv buatc mienh maengc nongx gau, maaih dorn yaac maaih sieqv. Yie maengc mv benx, kungx dorn hnangv maiv sieqv. Naaiv yie guaix dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Yie tov zuiz Tin-Hungh yaac tov zuiz jiu-baang doic guangc nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Ih zanc yie sienx gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie dorn naaic corc mbu'ziex dauh oix yiem nyei sin-hlen. Yie mv zuqc bun cuotv mingh bieqc ganh norm biauv. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh yaac tengx yie jienv, yie aengx lorz duqv norm biauv daaih yiem jienv. Nyei zaux naaic mun gau, nyei jauv-dorn naaic ninh gorngv mbuox yie mingh morz, buatc ong gorngv ninh gorngv nzauh haic, meih naaic zaux dangh mingh taux jangx gaatv hnangv. Gorngv daaih haeqv gorx yie, yie daaih liemh morz maiv doix mingh. Naaiv daaih yie ganh yiem biauv nor daux gaux, nyanc da'baav ndie daux gaux hnangv. Mv baac hnoi wuov norm jiex daaih duqv i hlaax nyieqc, yie mingh maengx tengx fu'jueiv fuqv ndeic nor ndorpc, ndorpc zorqv nyei zaux wuotv nzuonx daaih haiz lorpc tih deic nyei liuz za'naaic jiez sin daaih yietc nyic faah ziepc นาที dorngx hnangv za'naaic haiz nongx nzengc mingh, nongx taux ih zanc daaih yie a'hneiv laengz zingh haic. Se mv zuqc gaatv nyei zaux naaiv se mv zeiz yie ganh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh taux ih hnoi. Yie laengz zingh ih hnyangx naaiv yie maaih dauh fun caux yie yiem heuc Muangx oc, ninh yaac yiem wuov ndau nyei. Jangx zuqc douz zieqc nzengc ninh biauv korv-lienh gorx ninh, yie ganh korv ninh, korv haiz ninh gorngv ninh niouv jienv cie taux domh jauv ninh hiuv duqv ninh mingh haaix bung, gorngv hienx nqungh njiec naaiv, hienx nqungh daaih, daaih caux yie yiem. Yiem jienv ninh yaac lorz biauv nyei, oix zuqc zoux gong yaac lorz mv duqv biauv yiem, mv baac ninh yaac caux yie yiem jienv. Yie yaac daaih mbuox ninh caux yie yiem nor, heuc yie, yie zoux hnyouv naaic, ninh gorngv zoux ninh jauv nor mv haih duqv zoux, ninh yaac gorngv ninh laengz mv zoux. Naaiv yie daaih daux gaux hnangv, ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux liemh ninh beu. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh nyei qaqv dongh nzuic yie duqv buatc mienh muoz muoz-doic korv daaih gorngv mbuox ninh oix zuqc lorz dorngx yiem, ninh mbuo mbeix mbeix mv yaauc nor, mv baac yie haiz nongx haic bun yie. Ninh mbuo gorngv mbeix buatc ninh mbuo nyei nzuonx seix nyei mienh hnangv lorz ninh mv buatc, yiem haaix yaac mv hiuv. Naaiv yie cingx hiuv duqv naaiv Tin-Hungh nyei qaqv za'gengh nongx haic beu jienv ninh, yaac beu jienv mbuo hmuangv doic. Yie a'hneiv laengz zingh haic. Ndau wuov haaix dauh sienx Tin-Hungh aac, mv dungx gorngv mbuo la'guaih sienx hnangv gorngv zien maaih Tin-Hungh fai mv maaih naaic zuqc mv dungx cai. Tin-Hungh za'gengh maaih nyei, mbuo mangc mv buatc hnangv, mv baac Tin-Hungh hnoi-hnoi goux jienv mbuo. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yie mv haih la'kuqv. Yie laengz zingh aac, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie maaih fu'jueiv, maaih gu'nguaaz-fun. Mv baac yie zoux gux lauh haic, mv baac yie mv zuqc dorh gu'nguaaz-fun. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh se mv bun yie benx, mv bun yie maaih nyaanh, mv baac mv bun yie ngorc. Se gorngv yie aengx ndorqc gauh benx, yie maaih nyaanh nor, nziex hec yie haih zoux maux, haih dorngc Tin-Hungh. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Laengz zingh camv oc. Ih hnoi ndau wuov hnangv gorngv mbuo nor, faanh mbuo nyei m'zing njang mbuo yietv nongx daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih qiex tauv. Laengz zingh Tin-Hungh dongh naaiv nyungc naaiv. Yaac za'gengh ninh mbuo gorngv daaih yie ziex nyungc wuov ndau wuov, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh, mv guangc mbuo haaix nyungc tengx mbuo. Yie mbuo gorngv nor se gorngv taux yie mbuo nor, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mv daaih nor, ninh yiem naaiv nyei. Ninh mv daaih mv baac ninh yiem naaiv nor, yie mbuo gorngv taux se laengz zingh. Yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo faaux nzunc daaih, faaux nzunc daaih aengx njiec. Yaac meih mbuo yaac faaux daaih, meih mbuo yaac mangc yie mbuo, yie mbuo yaac yiem, yaac maiv ziangh hoc yie mbuo aengx njiec, njiec mingh ih zanc aengx faaux yaac mv mbuox mbuo. Mv baac faaux daaih yaac mbuo hnamv, yaac gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh meih mbuo. Yaac aengx tengx jienv a'hnoi yaac caux jienv dongh haaix mingh wuov deix, gengh laengz zingh camv jiex naaiv. Meih jiex mbuo caux jienv yietc zungv gorngv taux deix wuov meih mbuo yietc zungv mingh tengx. Laengz zingh camv jiex Tin-Hungh bun meih mbuo nyei hnamv hnangv nor. Hnangv nor se bun mbuo maaih yietc biauv mienh, bun mbuo hnangv nor, yie mbuo bun yie mbuo yaac maaih dorngx gorngv maaih lamh hnamv dorh zinh haic. Yaac wuov, ziex nyungc yiem yie mbuo maengc, yie mbuo gorngv laengz zingh camv nyei mv baac yaac mv haih gorngv cuotv hnangv mbuo gorngv nor lorz mv buatc gorngv orqc. Da'yietv yie mbuo se laengz zingh jiu-baang zipv yie mbuo bieqc daaih benx meih mbuo nyei yietc biauv mienh. Mv gunv yie mbuo benx haaix nyungc mienh mv baac mbuo mv hiuv duqv gorn-baengx fai hiuv duqv hnangv nor mv baac meih mbuo yaac longc yie mbuo bieqc benx yietc biauv mienh nyei. Laengz zingh haic yaac ih hnyangx yie mbuo daux gaux jienv lauh yaac lorz dorngx, yaac Tin-Hungh aengx bun dorngx, bun yie mbuo duqv norm dorngx. Daaih zungv haih fioux mv nzengc mv baac naaiv mbuo ziex dauh tengx jienv mingh fioux tengx jienv yie mbuo zoux gengh kouv nyei. Liuz yie dorh ziec Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun nyei hnamv, za'gengh maaih naaiv nyungc hmuangv doic bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Liuz tengx jienv yie mbuo mingh wuov douc yaac hnamv daaih naaiv mingh yaac aengx gauh qiemx zuqc meih mbuo, tov meih mbuo i hmuangv hnangv, maiv zoux mv cuotv nyei banh zeic oc. Ninh yaac faix, yie yaac faix daaih, Fu'jueiv yiem, mv yiem zunv daaih zoux bangc meih mbuo liuz, laengz zingh camv jiex meih mbuo tengx jienv. Hnangv gorngv naaiv, yietc dauh nyei i jieqv buoz zoux mv cuotv nyungc, mv baac yietc dauh tengx deix liuz, meih mbuo tengx jienv yie mbuo dorh ziex, ziex nyungc. Yaac yie mbuo maiv haih gorngv nyungc, mv baac hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc camv nyei yie mbuo gorngv mv cuotv, yie mbuo dorh ziex oc. Laengz zingh camv jiex. Laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Laengz zingh Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh mienh, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, dorh mbuo nyei ziangh maengc, dorh mbuo nyei lingh wuonh. Yietc hnyangx goux taux hitv, goux taux ih zanc daaih mv lauh dorngx hnyangx aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnamv, maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo, tengx jienv mbuo hmuangv doic maaih baengh orn nyei. Maiv gunv nyei sin se ziangh gox yiem naaiv baamh gen mv baac corc se maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv nyei. Yie nor zungv hnamv hnamv oix mingh, oix mingh tin-dorngh siepv mv baac Tin-Hungh buatc yie mv gaengh taux ziangh hoc, mv gaengh haih duqv mingh daaih. Yiem jienv naaiv baamh gen Tin-Hungh yaac goux jienv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh dorn mbuo i hmuangv bun mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux Tin-Hungh gong dorh yie mbuo, deix dorh yie mbuo lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh norm Cross Point jiu-baang, Janx jiu-baang, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh hnamv bun dorngx mbuo longc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv Janx bun dorngx mbuo nor, mbuo ganh Iu-Mienh mbuo yaac maaih camv nyei mv zoux gong yaac maiv nyaanh, maiv haih gomv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Laengz zingh norm jiu-baang ninh mbuo bun dorngx mbuo longc buoqc zaangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic. Laengz zingh Ziouv nyei en yietc zungv, Ziouv naamh nyouz yietc zungv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo ih hnoi taux daauh. Yie laengz zingh Tin-Hungh se da'yietv, se maengc Tin-Hungh bun mbuo ziangh, bun mbuo tauv qiex. Wuov maaih maengc ziangh taux ih zanc yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie gox aqv, mv baac se daaih corc maaih maengc ziangh jienv taux ih zanc. Wuov jangx taux mba'hnoi yie mingh mbatc gau mbiauz, zingh nyuiz njormh, mv hiuv duqv njormh mv haih gaux, wuov njormh nyei nziaamv aiv, nyei nziaamv-ziqv aiv nor, lauh wuov ndortv deix biaux mingh, ninh mbuo mv bun nyungc ndie yie nyanc aqv. Ziang naaic, njormh gau, njormh mv haih gaux, njormh gau ziang naaic mingh zong zuqc Janx nyei cie daic yie wuov jauv-hlen. Mingh zong cie waaic nzengc, mv baac se yie mbuo maaih i dauh, yie caux dauh doic caux jienv yie. Se daaih longx nyei wuov, corc maengc ziangh jienv nyei, mangc cie nor daaih maiv maengc ziangh aqv, mv baac se corc maengc ziangh jienv nyei, longx nyei, maiv haaix nyungc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv gorngv mbuo zuqc seix Tin-Hungh aqv, mv bun mbuo seix jiex ndaangc nor wuov, laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Mv gunv yie maiv haih zoux haaix nyungc, yie kungx oix mingh mbatc mbiauz hnangv, kungx jangx zuqc mbiauz oix ken mbiauz. Naaiv kungx oix mingh mbatc mbiauz. Mbatc gau mbiauz hnangv nor buangh zuqc daaih, mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh. Nduov wuov, yie zong zuqc Janx nyei cie waaic, buatc jiex mbam beih ndortv ga'ndiev mi'aqv, mv baac yie mv mingh mangc. Daaih mv mingh naaic Janx yaac haih gorngv waac orqc, daaih mv mingh mangc Janx nyei cie. Daaih ziang naaic hnangv nor, Janx ganh daaih mangc yie hnangv. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv bun biqv genc yie. Haaix dauh gorngv naaic gaax yie mv duqv biqv genc. Yie gorngv yie mv duqv lorqc, mv buatc Janx bun biqv genc yie lorqc nor. Daaih laengz zingh gorngv Tin-Hungh. Mv gunv yie ganh ndongc naaic mv baac Janx yaac mv bun haaix nyungc yie. Yaac mingh mor qiemx nyaanh camv gau. I^saa^laa^en yaac tiex jaauv sung nzengc, maiv zuqc nzauh haaix nyungc, yaac nzauh heix jienv. Yie ganh hnangv nor daaih, deix I^saa^laa^en zungv mv longc yie bieqc fai, mv fai mv bun yie niouv cie fai, deix mbuo yaac mv bun yie niouv fai nor, yaac mv haiz gorngv haaix nyungc. Laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Hnangv gorngv mbuo gamh nziex ziangh hoc zungv jangx zuqc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh yaac njoux jienv yie nyei, maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Yaac laengz zingh haic aa dorn mbuo. Yie mbuo yiem naaiv se weic aa dorn mbuo maaih hnyouv korv-lienh yie mbuo, tengx yie mbuo maaiz ziangx deic lo haaix, yie mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc. Ih zanc naaiv nzauh se nzauh fu'jueiv fun camv nyei, yaac mbuo mv daaih nitv Tin-Hungh. Naaiv haiz nzauh fu'jueiv fun hnangv, leih Tin-Hungh go. Ninh mbuo mv daaih fatv, mv daaih nitv Tin-Hungh. Haaix zanc yaac buatc yie mbuo ganh i hmuangv mienh gox mienh mba'biei baeqc nzengc naaiv hnangv. Mv buatc maaih fu'jueiv fun caux yie mbuo yiem naaiv haiz nzauh m'diuc hnangv. Se haaix nyungc yaac mv haiz nzauh lorqc. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Diex laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz yietc zungv daux gaux weic jienv bun yie mbuo mingh nyei jauv yaac bun yie mbuo mingh yaac aengx nzuonx taux biauv daaih caux jienv meih mbuo yiem naaiv. วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาลมเย็น เป็นความหวัง เป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่แงบหนาว ทรงอยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ Hnangv nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Tin-Hungh maiv goiv yienc. Ninh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo yietc liuz. Mbuo maiv maaih ziangh hoc yienc, Ziouv yietc liuz fih hnangv. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv cingx mbuo baaix ceng caux buoz-zaangc. Maaih ziangh hoc zuqc nyuoqc mbuo, Ziouv zoux torngv laangz dorngx, zoux ndau gauh zoux zien jauv bun mbuo yiem. Maaih ziangh hoc mbuo gengh ndongc, Ziouv yietc liuz caux yiem. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv cingx mbuo baaix ceng caux buoz-zaangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx, mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei, ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.